Hey, hey, wo. Look at Ogo. Look at Gift o. Hello guys, hello people. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. If this is your first time of coming across my YouTube channel, please guys, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Follow me on Facebook page, follow me on TikTok. Same name, YouTube Secretary. For my old subscribers, guys, I really appreciate. Una do well for my body o. Una do well as una dey do for me, so as una dey subscribe to my YouTube channel, guys, na so God sef go dey do una own for una. Una desire, God no go still forget am, go still dey put am. We just dey do now for una o. And for my followers, I pray same prayer for you guys. Thank you and God bless you. Guys, another massive congratulations to our Nollywood actress, Ekene Umenwa. She don still do another one, oh, God don still do another one for her. She dey always dey call herself Jesus last born. Ah, na true. Na true o, because since wey she do marriage, the way different better better things take dey come her life, ah, the girl, she really good, get good heart, no be jealous person, no be envious person, because the way all of them just dey come from different different corner, although I pray make these good things dey always dey come for her side o, make the thing no stop, make e just dey go like that. See people wey be say dem dey spoil her name up and down for wey she do marriage, dey talk to am, dey throw mouth, dey give am. Many of them still dey where dem dey o, but see who dem dey talk to. The girl dey grow, dey go, dey grow, dey go. Guys, make I read the write up, make e no be like say na me na I dey talk am o. E say when God stepped into your life, everything will change for good. And that's the gospel truth. So today I am happy to introduce to you Ekene Dilichukwu Umenwa, the latest ambassador for Mary Mix Skincare Spa, the number one skincare spa in Africa. Trust me, her product has helped me glow better. Congratulations and big things is our portion all through this December. In Jesus' name, with the emoji of amen. I claim am o, abeg you wey still listen to this prayer. Make yourself claim am o, claim am. Whether e come for this December, whether na next year, come take come. The most important thing, the prayer come to pass. When person dey pray, abeg, if una dey hear when person dey pray, say, dem say claim am, abeg, make we pray am o, we no know where the answer to our prayer wan for come. I'm really happy for this girl. I no just know as I wan take talk am at all, because the way everything just still dey come, celebration, congratulation, congratulation. Na so the congratulation go still dey for our life o. We will still dey share am o. You will still dey watch am, una will still dey watch am. Na so the congratulation sef, na so e go still dey for una own life o, because na better thing na person dey pray for for life. We will see, no be say if you still see maybe something still happen, you fit still share am, no be bad thing. But when good thing still come like this, we will still share am. As we dey share am, we go still dey pray am for our own life, still dey partake for the good thing. Because the process wey you yourself dey watch am and you dey happy with yourself, we no know wetin that thing dey do for our own body. Ah, I'm so happy for this girl. An ambassador. Hey, the skin really rich. You will see I upload one of her video after her marriage, the way her skin come take dey glow. So na this one be her secret. Those wey dey Nigeria, una contact Ekene o, make she show una how to get this skincare. Because since her skin dey like this, and if you watch many of her videos, you see am wey be say she dey write am dey come and say, na those people na dey make her skin dey glow. Everybody want to glow, although na money o. If you get the money, you still buy. If you no still get, abeg manage am. Manage one wey you get like that. Everything get e time. Before she come dey glow like this, if she still tell you the suffer wey she herself don still suffer, you yourself go pity her. You go even be say yourself, your own go better pass her own o. So we will see people wey be say they come dey enjoy today, but we no envy them o. because they don pass through a lot for their own life too. If you near them, if you dey close to them or you know them, they will tell you their own story. You yourself go say, ah, my own still better pass this one. So mo no envy anyone. Thank you guys, and please subscribe to my YouTube channel, and bye.